Geger, Lesti Kejora buat Ibunda Rizky Billar menangis. Ada apa di antara mereka dan apa yang menyebabkan Ibunda Rizky Billar tersebut menangis? Jika kalian penasaran, mari simak video ini sampai habis. Nama Rizky Billar dan Lesti Kejora makin hari semakin menarik perhatian publik. Kedekatan keduanya pun perlahan mulai menunjukkan keseriusannya. Keduanya beberapa waktu yang lalu sudah sempat saling bertemu orang tua masing-masing. Tak hanya itu, kedua orang tua Rizky Billar juga dikabarkan sudah sangat akrab dengan Lesti Kejora. Momen kebersamaan mereka terekam jelas dan tersebar luas di media sosial saat ini. Pada kesempatan itu, Lesti Kejora menghabiskan waktunya bersama kedua orang tua Rizky Billar. Tak hanya itu juga, Lesti Kejora juga terlihat menenangkan ibunda Rizky Billar, Rosmala Dewi, yang menitikkan air matanya di hadapan keluarga Rizky Billar. Lesti berusaha menenangkan Rosmala yang terharu atas pencapaian anaknya. "Sesayang apa ibu ke kakak?" tanya Lesti. "Gak bisalah diucap kayaknya," jawab ibunda Rizky Billar. "Ya, namanya anak, senang, terharulah," terang Rosmala. Lesti Kejora juga sempat membeberkan bahwa sang ibu sempat menceritakan padanya tentang perayaannya pada kesuksesan sang anak. Mendengar penuturan Lesti Kejora, sang ibu pun berkaca-kaca. Melihat hal tersebut, Lesti yang telah akrab dengan Rosmala mengelus-elus lengan sang ibunda Rizky Billar tersebut. Lesti Kejora berusaha menenangkan Rosmala yang tersenyum sembari mengusap sudut matanya. Sang ayah lalu mengungkapkan bahwa anak bungsunya tersebut dulunya tak pernah bercita-cita menjadi selebritis. Lesti dengan isyarat memberitahukan Rizky Billar bahwa sang ibunda sedang menangis. Ia pun beberapa kali terus mengelus tangan sang ibu untuk menghiburnya. Sang ayah lalu menceritakan kiprah Rizky Billar yang sempat beberapa kali menjadi model majalah dan koran. Saat ayahnya Rizky bercerita tentang itu, ibunya Rizky tiba-tiba tersenyum saat mengenang hal itu. Begitulah informasinya. Jika ada kesalahan, kami minta maaf. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.